Oke guys, kali ini sudah terpasang knalpot Austin Racing beserta DB Killer 3 suara. Pemasangan DB Killernya ini kabel labranya terlalu panjang guys ya. Masuk ke sana. Ini belum aku potong ini. Masuk ke sana. Keluarin juga kabelnya guys. Dan aku pasang sebelah sini. Begitu guys. Jadi aku nggak pasang di sini ya. Kelihatan bagaimana gitu, kelihatan sesuai selera lah. Aku pasang sini. Nah, jadi penampakannya begini guys, penampakannya begini guys. Kalau kalian suka pasang di sebelah sini juga boleh. Tapi aku suka pasangnya di sini guys. Sesuai selera aja lah. Ini kita tes suaranya. Ini mode support. Mode sport ini guys ya. Ini mode sport. Mode silent. Ini bocor di sini guys, nggak terlalu tertutup sekali lubangnya guys. Sport ya. Dan inilah penampakannya guys ya.